Hoy una aeronave que fungía como ambulancia aérea mexicana se estrelló en Estados Unidos, particularmente en el noreste de Filadelfia y cerca del centro comercial Roosevelt. El avión pertenecía a la empresa privada Jet Rescue. Ellos confirmaron ya que se encontraban a bordo 4 tripulantes y 2 pasajeros, entre ellos una paciente pediátrica y su madre, ambas mexicanas. Hasta el momento no se sabe si hubo sobrevivientes, pero de acuerdo con la información que se ha dado a conocer hasta ahora, la aeronave tipo Learjet 55 había despegado del aeropuerto del noreste de Filadelfia y se dirigía a Tijuana, Baja California. Este, además, es el segundo accidente ya de esta misma empresa en poco más de 2 años. El primero ocurrió aquí, en México. Este es el momento del impacto. So right now we're just asking for prayers for any and everyone who may have been affected. We do want to note that several dwellings and vehicles were impacted. So what are we asking you to do for us right now, Philadelphia? We're urging you to please stay away from the scene. If you see debris, call 911. Don't touch anything.